chi. Dwi am ddarllen ychydig adnodau o Eseia 55, lle mae o'n deud fel hyn. Dewch at yr arglwydd tra mae e ar gael. Galwch arno tra mae'n agos. Rhaid i'r eog droi cefn ar ei ffyrdd drwg, a rhai sy'n creu helynt ar ei bwriadau. Troi nôl at Dduw, iddo ddangos trigaredd. Troi at ein Duw ni, achos mae e mor barod i faddau. Dydy fy mwriadau i ddim yr un fath a'ch bwriadau chi, a dydy fy ffyrdd i ddim yr un fath a'ch ffyrdd chi. Yr arglwydd sy'n dweud hyn. Dewch i ni gael gair bach o weddi. Arglwydd, da ni diolch am gyfle i ddod at yn gilydd mewn ffyrdd rhyfedd ond rhyfeddol yn y dyddiau yma. A diolch am deliffon ac am iPad ac am gyfrifiadur ac am gyfle i allu daddoli di fel teulu Iesu Grist Ebeneser. Tir data ni drwy'r ysbryd glân i'n cartrefi fel yn bod ni'n teimlo dy bresenoldeb di ar yn heilwydydd. A fod yr ysbryd yn harwain ni i fyfyrio'r dy gariad a dy heilioni a dy ras yn yr arglwydd Iesu Grist, am bod ni'n byw ar dy drigaredda di. Tir datom ni o griwr pob goleuni, tro di ei nos yn ddydd. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Reit, mae Cynan yn mynd i ddarllen i ni rwan, os fedra ni ddadfudo Cynan, ac ar ôl i Cynan ddarllen, mae Malcolm yn mynd i'n harwain ni mewn gweddi. Dwi'n gobeithio di Cynan i'm di mynd i wneud panad. Na, dwi yma, chi'n clywed fi? Da. Gret. Dwi Rachel a Seth, lawr ar y rhandir. So mae yn hyfryd cael ymuno a gwasanaeth cymen o fan hyn. Stori rwledd fawr yw'r darlleniad, Luc 14, adnodau 15 i 24. Clywodd un o'r bobl oedd yn eistedd wrth y bwrdd hyn, a dywedodd wrth Iesu, mae rhai sydd yn cael bwyta yn o lef pan ddaw Duw i dirnasu wedi ei bendithio'n fawr. Atebodd Iesu, roedd rhyw ddyn wedi trefnu gwledd fawr, a gwahodd llawer o bobl iddi. Pan oedd popeth yn barod, anfonodd ei was i ddweud wrth y rhai oedd wedi cael gwahoddiad dewch, mae'r wledd yn barod. Ond dyma pob un ohonyn nhw yn dechrau hel esgysion. Dyma un yn dweud, dwi newydd brynu chydig o dir, ac mae rhaid i mi fynd i weld. Neu di fesgysodi fi os gwelid i'n dda. Dyma un arall yn dweud, dwi newydd brynu 5 par o ychen, a dwi'n mynd i roi prawf arnyn nhw. Neu di fesgysodi fi os gwelid i'n dda? Dyma un arall eto'n dweud, dwi newydd briodi, felly alla i ddim dod. Felly dyma'r gwas yn mynd yn ôl a dweud wrth ei feistr beth oedd wedi digwydd. Roedd y meistr wedi gwylltio, ac meddai wrth y gwas, dos i'r dre ar unwaith, a thyrd ar bobl sy'n cardota ar y strydoedd i mewn yma, y tlawd, y methiedig, pobl sy'n gloff ac yn ddall. Pan ddaeth y gwas yn ôl, dywedodd wrth ei feistr, Syr, dwi wedi gwneud beth ddwedais di, ond mae yna le ar ôl o hyd. Felly dyma'r meistr yn dweud, dos allan o'r ddinas, i'r ffyrdd, a'r lonydd yng nghefn gwlad. Perswadia'r bobl sydd yno i ddod. Dwi eisiau i'r tŷ fod yn llawn. Bydd yna ddim lle i neb o'r bobl hynny gafodd ei gwahodd. Bydden nhw ddim yn cael tamaid o'r lef dwi wedi ei threfnu. Amen. Amen. Diolch yn fawr i ti Cynan, oedden ni'n clywed yr adar yn trydar yn y cefndir hefyd. Oedd ydy'n hyfryd. Malcolm. Bore da, gweddiwn. Dyw holl alluog, a thad yn gwaredwr ac yna'i reolwr Iesu Grist, a Dyw ar ysbryd glân, y tri yn un a'r un yn dri, yr unig wir Dduw, sanctaidd ar dy enw, a chrodforwm dy enw. Trawn atat mewn gweddi gyhoeddus, yn gyntaf diolch
ac yn ail o ambil. Diolchwn am dy gariad ryfeddol ac anfeidrol. Diolchwn am dy ras, dy haelioni, dy faioni, a dy feddythion di-rifedu ni. Diolchwn am dy fod yn barod i faddau'n pechodau, ond i ni ei cyffesu gar dy fron. Pa ddiw sy'n maddau fel tydi yn rad yn holl bendydd bechodau ni. Diolchwn am Darlleniad Ebeneser, am Alun yn gweinidog, am ar chen ac ifanc, ac am fod yn noddfa sicr a chadarn yn ystod blwyddyn heriol y pandemig. A diolch am y dechnoleg ryddiol sy'n gyfleu i thaddoli. Ein tad, diolch dy fod yn brando gweddiad y blant. A diolch dy fod yn ein hateb yn dy ffordd ei hunan. Helpa ni baratoi ein hunan yn ystod y garawydd syleni a gwrthyn i wynebu'r Pasg. Defnyddia ni mewn unrhyw ffordd, yn fach neu fawr, i gyflawni dy waith ar y ddeiar yma, ac i helpu yn ymarferol lle bod angen. Deled y deyrnas ar y ddeiar, a gad i ni fod yn frigyn o'r wyddmyddem. Diolchwn i ti o Dduw am ein gwlad brydferth a ffrwythlon yr ydw yn byw ynddi. A disg ni sut i ofalu am ein planet ar gyfer y genedlaethau nesaf. Weddiwn heddiw dros Gymru. Diolchwn ar hyn a fi. Ond o dad, arwain dy bobl i'r dyfodol i thaddoli, ac i arddel dy fab Iesu Grist fel ein gwaredwr. Disg ni estyn llaw yn enw Iesu Grist i bawb sydd mewn angen. Roedd ni'n erth i wneud fy ran i gario baich fy mrawd. Arglwydd, disg ni mewn gair a gweithred i ddwasanaethu. Disg i ni garu ein ffrindiau a'n glynion hefyd pan fydda'n mewn angen a gwneud ein gorau drostynt. Weddiwn hefyd y bore hwn dros y difreintiedig a tlawd ar anghynnis, dros y rai sy'n dioddef yn newyn y sachder o anghyfiawnder o bob math ac o drais. Weddiwn dros y mediadau dyngarol fel Tierffond a Cymorth Cristnogol a'r Groes Goch. Weddiwn dros y Cristnogion sy'n cael eu herlyd mewn hanner cant o wledydd. Hyfryd clywed am esiampl Siwdan yn diweddol, a gad i ddylanwad y paf fod ar hyn o bryd yn Irac ac i'r dyfodol. Weddiwn dros y rai sydd wedi ac yn dioddef effaith y coronavirus, sef yr hen, y methiedig, yr unig, yr ofnus, y pryderus, a'r ansicr. Weddiwn dros rai sydd wedi colli neu ar fi'n colli swydd, ac yn arbennig y bore hwn, weddiwn dros y galarus a'i golledion enfawr, a dros y rai sy'n isel a'i hysbryd ac yn arglwydd trwy'r ysbryd glân, bydd yn bresennol yn y canol, oherwydd y fod wedi dioddef i'r eithaf, ac a gallu cyd yn deimlo ni. Bendithio pawb sy'n rhoi help a chymorth iddynt, a phawb sy'n gwasanaethu yn y gyfundrefn iechyd a gofal. Diolch am y brechlyn, a gad iddo fod yn llwyddiant yr esgyn y virus. Arglwydd, clyw ein gweddiau. Ac wrth i ni gofio chymuno bore hwn, cofion am da berth mawr, ac am fuddugoliaeth y groes. Trwy da berth unigryw, concwerwyd pechod, dinistrwyd angau, ac achubwyd dyn gan agor y ffordd i'r nefodd. I ti o'r clod y mawl y parch a'r bri,
a gofynnon y cyfan yn enw yn harddwyd Iesu Grist, ein gwaredwr a'n ariolwr. Amen. Amen. Diolch o galon i chi, Malcolm, am yn harwain ni hefo gweddi gyfoesog iawn yn y fan yna. Be am i ni ar miwt gyd-adrodd gweddi'r arglwydd? Fydwch chi wneud yn eich cartrefi. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler y dewyllus, fel yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddeuwn ni na ein dyledwyr. Ac na carwai ni i brofedigaeth eithir gwared ni rhag drwg, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cyfuniad o'r Beibl Cymraeg newydd a Beibl William Morgan gen i yn y fan yna. Diolch i Malcolm a diolch i Cynan am y darlleniad. Darlleniad am y wledd fawr. A dwi eisiau just siarad am ychydig bach cyn i ni gymuno. A defnyddio gwahoddiad sydd yn y Beibl, yr un gwahoddiad mewn ffordd, ond mewn efengil arall, efengil Mathew. Da chi'n gyfarwydd ar geiriau. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwysog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostynedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i cheneidiau. Y mae fa iau yn hawdd ei dwyn am baich yn ysgafn. Na i jyst mynd trwy hwn yn gyflym, dim ond y frawddeg gyntaf, sef dewch ata i bawb sy'n cael ei chlethu gan feichiau trwm a'r hof o'r ffwystra, o'r ffwys i chi. Geiriau Iesu'n efengil Mathew, ac yma mae Iesu'n cychwyn ac yn dweud dewch ata fi. Felly mae'n cychwyn hefo gwahoddiad yn y fan yma, a mae'r arglwydd Iesu yn gwahodd pobl i ddod ato. A mae hyn yn rhywbeth sy'n cael ei gyhoeddi'n aml yn y Beibl, yn ei gyfanrwydd, lle mae Duw yn gwahodd pobl i ddod ato. Nid yn gorfodi pobl i ddod ato, nid yn bygwth pobl i ddod ato, ond yn gwahodd pobl yn dair, yn aml yn dyner. Meddyliwch chi am Eseia 55. Hei, os oes syched arnoch, dewch at y dŵr. O deuwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Dewch, prynwch win a llaeth, heb arian, mae am ddim. Y gwahoddiad yng nghychwyn Eseia i ddod at Dduw. Neu ddaru ni glywed dameg gan Cynan yndo. A darlun o deyrnas Dduw o wledd fawr, a'r gwahoddiad yn cael ei anfon allan. Dewch i'r wledd. Dewch, mae yna fwyd, mae yna ddiod, mae yna ddanteithion, ond mae rhaid chi ymateb i'r gwahoddiad. A dameg arall gan Iesu, dameg o wledd briodas yn Mathew. Mae'n dweud yn y fan honno, mae teyrnasiad yr unefol yn debyg i frenin yn trefnu gwledd briodas i'w fab. Anfonodd ei weision i ddweud wrth yr rhai oedd wedi cael ei gwahoddiad bod popeth yn barod, ond roedden nhw'n gwrthod dod. Anfonodd weision eraill i ddweud wrthyn nhw, mae'r wledd yn barod, dwi wedi lladd teirw a bustych, felly dewch i'r wledd. Mae Duw, mae'r arglwydd Iesu yn un sy'n yn gwahodd ni i ddod ato fo, oherwydd angen mwyaf pawb ohona ni, ac angen mwyaf dynoliaeth ydy Duw ei hun, a byw mewn perthynas hefo Duw. A mae'r arglwydd Iesu'n yn gwahodd ni wrando, i gredu, i ddilyn ac i dderbyn bywyd yn ei holl gyflawnder. A mae Iesu yn gwahodd ni ato fo heddiw ar Zoom i waddoli ac i adnabod yn well ac i ddysgu ganddo. Falla bod chi bore yma yn credu. Mae'r Iesu dal i'ch gwahodd chi. Dewch ata fi rwan.
Rhowch amser i mi yn eich bywydau prysur. Falla bod chi wedi colli ffydd. Mae Iesu heddiw yn eich gwahodd chi ddod yn ôl i ymddiried ynddo fo. Falla da chi ddim yn credu yn Iesu Grist. Mae Iesu'n eich gwahodd chi i ymddiried ynddo fo. Oherwydd, yr rhyfeddod ydy fod y Duw mawr a pherffaith, y creuwr grymus, yn dymuno cwmni i greaduriaid. Mae'n dymuno'ch cwmni chi ar Zoom heddiw yma. Mae'n dymuno ac yn mwynhau eich addoliad a'ch presenoldeb. Ac wrth feddwl am y gwahodd, mae yna emyna ar y testun yn does. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi. Mi fyddwn ni'n clywed fersiwn arbennig o hwn yn y munud i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tir data fi yn awr, fli'n derog i yn ceiarf ymron roi pwys dy ben i lawr. Hyfryd lais efengil hedd sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes i'r clawd newynog trist. Felly mae'r gwahoddiad yma yn bwysig a rhan o'n bywyda ni fel Cristnogion ac eglwysi ydy cyflwyno gwahoddiad Iesu Grist. Dewch i ymuno hefo ni. Dewch i fod yn rhan o'r teulu. Dewch pobl sydd ddim yn credu. Dewch oherwydd mae yna wledd, mae yna fendithion, mae yna fywyd newydd a tragwyddol. Mae Iesu'n gwahodd. Yr ail gymal ydy pwy sy'n cael ei gwahodd gan Iesu. A dyma mae Iesu'n ei ddweud. Pawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm. Rwan ta, ar un llaw, da ni'n gallu dweud fod Iesu Grist yn gwahodd pawb. Ond weithiau mae Iesu'n rhoi amod yn y gwahoddiad. Mae o'n deud yn y fan yma, dewch ata fi, da ni'n gofyn pwy, a mae Iesu'n deud, pawb sy'n flinedig ac yn llwythog. Ac da chi'n edrych ar Eseia 55 eto, a mae'r gwahoddiad, o deuwch i'r dyfroedd, pwy? Pob un sydd â syched arno. Da chi'n edrych ar dameg o wledd, mae'n deud yn y fan honno, pan fyddi'n trefnu gwledd, un lyc ydy hwn, gwahodd yn hytrach y tlodion, yr anafision, y cloffion a'r deillion. Mae yna wahoddiad at yr arglwydd Iesu, ond mae'n amod yn cael ei osod y fama, pwy? Y rhai sydd yn gwybod i bod nhw mewn angen. Bod nhw angen Duw, bod nhw angen yr arglwydd Iesu Grist, a bod eu bywyd nhw, nad ydy bywyd nhw'n gyflawn heb hynny. Os da ni'n meddwl bod bob dim yn iawn yn bywydau, bod bywyd yn fel i gyd, ac nad ydyn ni angen unrhyw beth, di Iesu ddim yn gwahodd ni mewn ffordd nag ydy. Da chi'n iawn? Da chi'n gyfiawn? Da chi'n meddwl bod chi yn berffaith yn eich ffyrdd? Wrth gwrs, yn y cyd-destun y ddameg yma, mae yna gyfeiriad mewn ffordd at yr Iddewon, oedd o'n cyfarch Iddewon Iesu yn doedd. Ac mi oedd y grefydd Iddewig wedi mynd yn grefydd ddeddfol iawn, lle oedd rhaid cadw at y rheola, a'r manion, a'r defodan fanwl. Ac oedd Phariseaid yn pwyso ar bobl ac yn rhaid beichio ar bobl i gadw yn haearnaidd at y man rheola yma. Ac i lawer mi oedd crefydd wedi mynd yn rhywbeth llethol, oedd yn gwasgu'n drwm, yn caethiwo, yn ddiflas arnyn nhw. Ac felly oedd Iesu'n gwahodd rhain hefyd. Da chi'n meddwl bod crefydd yn ddiflas ac yn ddieniniad, dewch ata fi. Oherwydd gras a chariad ydy sylfaen yr cyfamod newydd mae Duw yn ei roi yna fi. A wedyn jyst y ddau beth cyn mynd at y cymal ola. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig. A gair ydy hwn sydd yn sôn am orweithio, am weithio gormod. Mae pobl yn aml yn deud, o, dwi'n shattered, di blino'n lan. Gair dan Gymraeg am hwnnw ydy ymladd. Dwi di ymladd bod gwaith yn gallu yn blino ni, bod bywyd yn gallu'n gwneud ni yn flinedig.
A mae gwaith pobl bob dydd yn gallu bod yn blinedig iawn yn dydi. Yn gallu'n llethu ni, yn feddyliol ac yn gorfforol. Ac os da ni'n gweithio o ddydd i ddydd, mae'r geiriau yma'n gymwys i ni hefyd yn gwaith. Di gwaith ddim yn rhwydd bob amser. Mae'n feichus fel mae bywyd yn gallu bod. Ac yna y gair llwythog ynde. Gair sy'n cyfeirio at gario gormod o bwysau. Fel llwyth dyn diog, bod chi'n trio cario gormod o bethau yr un pryd. A mae cyfrifoldebau bywyd yn gallu pwyso arna ni. Perthynas sydd ddim yn gweithio, salwch, iselder, pryder, euogrwydd yn gallu gwasgu'n drwm arna ni fel nad ydyn ni'n gallu ymdopi. Ond pobl fel yma, mae Iesu yn ei wahodd. Deuwch ata fi, bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog. Ac yna'n ola, pam fod Iesu yn gwahodd pobl ato fo? Y cymal ydy, rho fi orffwys i chi. Deuwch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac mi aes mwyshaf arnoch. Rho fi orffwys i chi. Mae gan Iesu y grym a'r cariad a'r nerth a'r egni i ni orffwyso ynddo fo. A dwi'n credu bod hwn yn bwysig yn y cyfnod yma, lle mae bywyd di mynd o chwith ers blwyddyn i gymaint o bobl. Hefo'r Covid, hefo colli gwaith, hefo ffyrlo, hefo newid patryma, mae'r Iesu yn cynnig gorffwys i ni. Pan mae'r wynidogaeth i wynidog wedi newid, y tu hwnt i reswm, mae Iesu'n cynnig, dewch ata fi, i chi gael gorffwys yno fi. A mateb i wahoddiad yr Iesu, lle da ni'n deud arglwydd, dwi'n dod ata ti, dwi'n rhoi fy ffydd yna ti, a dwi'n credu yno ti, fel arglwydd ac fel gwaredwr, yn golygu bod yna orffwys i'w gael. Trwy ras a chariad Duw, mae diogelwch a sicrwydd i ni. Mae tawelwch meddwl yn bod ni'n cael yn derbyn gan Dduw, yn bod ni yn gallu addoli a gwasanaethu'r arglwydd, bod yna ystyr i fywyd, bod yna bwrpas i bob dydd. Mae'n pechoda ni'n cael ei madda drwy aberth Iesu, a mae hynny'n dod â heddwch cydwybod i ni. Mae'n delio hefo teimladau o iogrwydd ac o fethiant personol. Ac wrth gredu'n Iesu, da ni'n cael yr ysbryd glân i nerthu a'n goleuo, a gobaith tragwyddol bob amser ar y gorwel. Ac yn sgil yr ysbryd glân, da ni'n cael ffrwyth yr ysbryd, sef cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, disgyblaeth. Mae Iesu'n yn galluogi i ddelio fo problemau a beichiau bywyd da ni'n gorfod i cario. Dwi'n cofio flynyddoedd yn ôl gwrando ar Hiw Bach y Bala, gweinidog efo'r Presbyteriad yn Capal Tegid, a tad y cerddor Sioned Bala, dipyn o gymeriad oedd Hiw Bach. Ac oedd yn cyfeirio ato fo fel plentyn neu bachgen ifanc yn gweithio ar fferm. Ac oedd o'n styrffaglio i gario bwcad o lefrith, neu llaeth i'r rai o'na chi, o'r beidi. A dyma gwraig y fferm yn dweud wrtho fo, caria 2 fwcad, nid 1. A dyma Hiw Bach dweud, 2 fwcad? Dwi'n styrffaglio fo 1 bwcad heb sôn am gario 2. Ond dyma fo'n dilyn cyngor y wraig ac yn rhoi llefrith mewn 2 fwcad ac yn ei cario nhw. Oedd yn golygu bod o'n cario mwy, ond oherwydd bod yna gydbwysedd, oedd y cario yn haws hefo 2 fwcad. A mae dod at yr arglwydd Iesu a credu a dysgu gan yr Iesu yn dod â chydbwysedd i'n bywyda ni, sy'n yn helpu ni i ddelio hefo beichia ac hefo blinder bywyd. Yna lot mwy yn y darn yma gallwn ni ddweud, ond dwi'n torri pethau yn y fan honno. A
diwad pennill i chi, mi ddeithim at yr Iesu ci, yn llwythog dan fy nghlwyf, gorffwysfa gefais ynddo ef, a dedwydd wyf. Mwyn i enw. Amen. Rwan, dwi'n mynd i drio rhannu'n sgrin mwyn i ni wrando ar emyn. Dwi di codi yr emyn yma oddi ar... Dwch mi weld. Oddi ar... Na, nid hwnna dwi isio. Hwn dwi isio. Oddi ar dap. Ac felly mae yna chydig o sŵn y tap yn y recordiad. Ond dwi'n mynd i gychwyn o rwan gobeithio. Da chi'n gweld hwn? O, na. Na, da chi'n gweld hwn ydych ar y funud. Da chi'n gweld hwn ydych? Malcolm, da chi'n gweld hwnna ydych? Reit. Bydd rhaid i mi drio eto. O'n i'n cael y traffaeth yma yn y steddfod ar ni gael noson o'r blaen. Mae rhaid mi ddiffod rhywbeth efo yma. Reit, na ni drio eto. Share screen. Lle mae hwn di mynd? O, mae fo. Reit. Dwi'n gobeithio wneith hwn weithio rwan. Chi'n gweld hwn? Ydy. Reit, na ni gael sŵn atach chi rwan.
Arbennig y gwahoddiad ynde. Ac Arwel ac Eleri yn canu yn y fan honno am wahoddiad yr arglwydd Iesu Grist bendigedig. Da ni am symud ymlaen at y cymyn a gwahoddiad arall gan yr arglwydd Iesu. Gwnewch hyn i gofio amdanaf, felly gobeithio bod ganddoch chi ddarn o fara. Os nad oes ganddoch chi, na i anfon un ar diaconiau draw efo torf i chi ar frys. A diod i ni gael cyd gymuno hefo'n gilydd. A'r orchymyn yr Iesu, de. Gorchymyn sydd gen yr Iesu yn y fan yma. Nid gwahoddiad, ond gorchymyn i Gristnogion i gymuno yn gyson hefo'i gilydd. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Gan edi farhau am ein pechodau, deuwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist. Yn y swper olaf a fwytaf gyda'i ddisgyblion cyn iddo ddioddef, ordeiniodd fod y bara'r gwyn yn arwyddion ei aberthef dros bechaduriaid. Dyma'r cyfamod newydd a wnaeth Duw a'i bobl, gan gynnig i ni faddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Gadewch i ni ddod felly yn llawen a gostynedig. Dod gyda meddyliau onest gan fod holl gyfrinachau ein calonau yn hysbys i Dduw. Trigarog a graslon yw'r arglwydd, araf i ddicio a llawn ffyddlondeb. Yn ei unig fab Iesu tosturiodd wrthym ninnau gan ei draddodi ef drosom ni. Deuwn felly mewn ffydd at ein gwaredwr. Ynddo ef caiff y gwan nerth, y lles gadfiwiad, rhoddi'r diddanwch i'r trist a hyder i'r diobaith. A chaiff pob pechadur faddeuant pechodau. Trwy ras Crist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fe nerthir i wrthwynebu cynllwynion y diafol, i drechu galluoedd y tywyllwch, ac uno mewn moliant gyda thyrfa'r ffyddloniaid sydd beunydd ym mhresenoldeb Duw. Gawn ni air bach o weddi, cydweddion. Dad, da ni yn gwrando ar wahoddiad a gorchymyn danwyl fab yr arglwydd Iesu, i dorri bara ac i yfed gwyn gyda'n gilydd. A da ni gwneud hynny yn rhithiol, Dad, yn yr amgylchiadau hyn. Gan wybod dy fod ti yn deall nad os ganddo ni fwrdd yng ngwir ystyr y gair, ond da ni dod at fwrdd rhithiol mewn ffordd, a fod ysbryd i yn huno ni gyda'n gilydd fel corff yr arglwydd Iesu yn dy gariad, a gyda Iesu Grist ei hun yn ben. Ac wrth i ni fyddhau o'r chymyn yr Iesu, fe weddiwn y byddwn ni'n gwneud hyn yn weddus ac mewn ffordd addas yn yddia Covid-19 2021. Ac y byddi drwy y sacrament hwn yn siarad gyda ni, yn ymdeimlo a'n cariad ni tuag ata ti, oherwydd dy fod ti yn y lle cyntaf wedi'n caru ni yn aruthrol. Ac y byddi di arglwydd yn gallu cadarnhau yn ffydd ni, a rhoi sicrwydd i ni yn yr hyn da ni'n ei wynebu heddiw ac yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Ac wrth ddod at y bwrdd am yfyrio'r aberth yr arglwydd Iesu, da ni dod yn ymwybodol iawn o'n methiant ni yn hunan, fel dynoliaeth, fel eglwys Gristnogol ac fel unigolion. Ac wrth gymuno, mae'n addas yn bod ni'n cyffesu yn pechoda ger dy fron di, y Duw perffaith a glân. Cliw nawr yn gweddio gyffes, Dad Nefol. Yn cyffes yn bod ni yn methu ger dy fron di, yn pechu yn ddyddiol, yn derbyn di wrth y lithrodd i ar dy lwybrau glân. Da ni'n cyffesu yn bod ni'n syrthio o ran yn meddylia, o ran
yn geiriau wrth siarad a'i dweud ti. Da ni'n cyffesu'n bod ni'n methu o ran yn gweithredoedd, yn bod ni'n gwneud pethau na ddyla ni fod yn ei gwneud, am bod ni'n methu a gwneud y gweithredoedd hynny o gariad a daioni y dylia ni fod yn ei gwneud. A da ni'n cyffesu arglwydd yn anheilyngdod, ond yn pwyso ar aberth Iesu Grist a'r groes Calfaria drosta ni. A drwy y ffaith rhyfeddol yn dy ras, yn bod ni yn derbyn maddeuant a glanhad drwy yr aberth hwnnw. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. Ac fel eglwys ac fel unigolion, da ni'n dweud o'r newydd y bore yma, arglwydd, dyma fi, ardalwad di, canafennaid yn y gwaed a gaed ar Galfari. Ac wrth gofio am y groes a'r farwolaeth, fe gofion fel y gwnaes Malcolm yn ei weddi am yr atgyfodiad a'r fuddugoliaeth, a'r golini llachar a thragwyddol sydd yn llewyrchu arna ni yn nawr, oherwydd fod Iesu Grist yn arglwydd buddugoliaethus ac yn arglwydd byw. Ac weddiwn yn awr y bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr Iesu a ddrylliwyd trosom, a'r gwyn hwn, y diod hwn i'n ffydd ni, yn waed yr arglwydd Iesu, a dwalltwyd un mwyn. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Os oes gennych chi eich bara, mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd by'r Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch efe a'i torodd, ac addwedodd wrthynt, cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch, gwnewch hyn i gofio amdanaf. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed hi. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef i gofio amdanaf. Dwi am rannu sgrin eto, a dwi'n diolch i Caersalem, Caernarfon am y gan yma, Cadi Gwyn yn canu Mi Dafla Maich. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy fo loes. Eogrwydd mewn mynyddoedd byd, Drin ganu wrth dy groes. Drin ganu wrth dy groes. Drin ganu wrth dy groes. Eogrwydd mewn mynyddoedd byd, Drin ganu wrth dy groes. Ac edrych na fi'r dwyrain draw, os edrych na fi'r de. Ymhlith a fi neu yn teiddaw, does debyg iddo fe. Does debyg iddo fe. Does debyg iddo fe. Ymhlith a fi neu
does debyg iddo fe. Fer oes ei ddwyl o pur ar led, fe wisgodd goron drai. Mwyn i'r brwnd gael bod yn wyn, fel hyfryd liau mai. Fel hyfryd liau mai. Fel hyfryd liau mai. Mwyn i'r brwnd gael bod yn wyn, fel hyfryd liau mai. Ac esgyn wnaeth I entrych nef I eiriol dros y gwan. Fe signa fenna'i dinau lan i'w fenwes yn y man. I'w fenwes yn y man. I'w fenwes yn y man. Fe signa fenna'i dinau'n lan i'w fenwes yn y man. Ac yna cafodd gyda gef panel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Gan harddach nag o'r blaen. Ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. O, mae'n ddrwg yna oedd y meic I ffwr. A fi'n ambrygedu fama. Hyfryd geiriau pant y celyn yn y fan yna. Ac edrych yn ei hyfryd wedd, de Malcolm, gan harddach nag o'r blaen. A dyna'r oedfa bore yma. Diolch am eich cwmni. Wrach gallwn ni ddad-fudo pawb mwyn I ni ddeud y gras blith drafflith dros yn gilydd. Diolch bosib dad-fudo pawb? I ni gael cyfarch yn gilydd ar y diwedd wan. Ni'n gallu gwneud sŵna. Mae'n brofiad tawel gyda addoli ar Zoom fel yna. Mae'n fwy naturiol cael pawb yn siarad. Diolch am eich cwmni. Gobeithio bod chi wedi cael bendith. Dwi wedi cael bendith gweld wynebau gymaint ohona chi bore yma. Mae'n braf. A gobeithio cael ni eto gwrdd yn fuan. Dewch I ni fentro. Raws yn gilydd neu y gras. Na I gychwyn. Gras Da iawn, Wca. Da iawn.